en Chile tenemos alrededor de 13 millones de hectáreas de bosque nativo, desde la cuarta región hasta Magallanes, y en ese gradiente de casi 2.500 kilómetros tenemos prácticamente varios tipos forestales distintos. Nosotros estamos investigando cómo plantas o distintos grupos de plantas interactúan básicamente con polinizadores, pero también ahora con interacciones que ocurren bajo el suelo. Hay algunos esfuerzos por utilizar bacterias del desierto que promueven el crecimiento en algunos otros organismos, es decir, bacterias que estaban en una especie, trasladarlas a otra especie, acelerando los crecimientos y permitiendo mayor tolerancia, y eso mismo también lo replicamos con las micorrizas. La otra línea en la que estamos desarrollando un nuevo proyecto es de tolerancia a las temperaturas altas y a la sequía. Lo que nosotros estamos mirando es cómo las plantas responden simultáneamente a la sequía junto con el aumento de temperatura. Estamos estudiando procesos de diferenciación genética y eso te permite encontrar algunas poblaciones más del norte que responden muchísimo más o mejor a la sequía y que por lo tanto tú las podrías utilizar posteriormente para procesos de restauración. Hay que restaurar pensando en la comunidad de microorganismos que acompañan una planta y abandonar esta idea de plantar, por ejemplo, un árbol 1 metro separado del otro y más bien plantar una comunidad que considere todas las interacciones biológicas. La naturaleza en sí misma es muy compleja y lo que nosotros hemos querido contribuir desde el sur de Chile es a entender cómo estas redes tienen distintos actores que se relacionan entre ellos. Y poco a poco hemos ido construyendo una verdadera metared del bosque templado andino del sur de Sudamérica. Cuando hablamos de cambio global, estamos hablando no solamente de una transformación acelerada, sino también una transformación que ha venido surgiendo en otros procesos de mayor alcance o de gran alcance, y de una u otra forma todos esos impulsores están incidiendo en cómo se mantienen estas redes. Nosotros hemos observado que en ciertos lugares estos árboles grandes son quienes sostienen la memoria del lugar. Entonces nosotros decimos que estos bosques tienen memoria. Y esa memoria, de una u otra forma, es la que también nosotros queremos recurrir y utilizarla como referente en programas que estamos apoyando de regeneración comunitaria de bosque, que buscan también un poco proyectar hacia el futuro un mejor mañana para estos bosques. Mi área de especialización tiene que ver con la propagación de plantas, enfocado principalmente en especies nativas, y la aplicación que tiene esto a los proyectos de restauración de ecosistemas degradados. La propagación es el proceso de poder multiplicar individuos de alguna especie a través de semillas o a través de propagación vegetativa. Contempla desde la colecta de semillas, la germinación y posteriormente el establecimiento de plántulas, particularmente acá en la zona central de Chile, donde los suelos están bastante degradados. La siembra directa no es una técnica que ha tenido muy buenos resultados, dado que los suelos pierden esa capa de hojarasca, pierden esa humedad que es esencial para que una semilla pueda germinar. Por eso, acá en la zona central estamos utilizando especies de la comunidad de bosque esclerófilo. Ahí estamos poniendo el esfuerzo ahora en buscar técnicas de propagación y sobre todo de establecimiento asociado a encontrar áreas dentro de las zonas de compensación, sobre todo, que sean más idóneas para poder establecer estas especies. Cuando uno habla de restauración, uno habla de una trayectoria de recuperación. Y esas trayectorias tienen plazos diferentes, que va a depender un poco de las limitaciones ambientales del lugar. La restauración no es algo estático, no es una acción de un momento, es un proceso continuo y que en la medida que uno va monitoreando, se va encontrando con cambios en el ecosistema que puede ir reforzando o controlando otros estresores que hay. La gran pregunta hoy día para el sistema mediterráneo es la restauración. Esta idea de que nosotros plantamos y nos encomendamos a que crezca la planta tiene que cambiar. Cada vez más personas interesadas en poder desarrollar esta disciplina, dada la urgencia que hay en recuperar bosques, recuperar biodiversidad, recuperar funciones ecosistémicas, sobre todo en ambientes que están cada vez más áridos por un lado y también más degradados por otro. El gran desafío es pensar en las interacciones biológicas que hay en una comunidad y restaurar las interacciones además de las formaciones que se generan. Los lugares donde existe mayor nivel de diversidad cultural en el planeta son también los lugares donde existen mayores niveles de diversidad biológica en el planeta. Y nosotros en Chile sabemos muy poco sobre esas correlaciones y yo creo que eso es lo que necesitamos seguir avanzando.